Jɔw ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɔn Nuääri, kɛ kɔn i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn kɛ lua̱ŋ, lua̱ŋdan ɛ mi ci kɔdan kulɛ mat kɛɛl. But mi kɛn kɔdan mat, thilɛ kɔn lua̱ŋ, lua̱ŋdan ɛ mi canɛ nyur gua̱a̱th kɛɛl, ci kɔn nyiŋ dhuaaran canɛ kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn guicɛ, ɛnɔ, dee nyiŋ kɔn diaal dee kɛ gɔw. Riɛkdan jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, riɛkdan tëë kä mat, thil mat kɛ kɔn, kui̱c kɔn gua̱n tɛ̈ran. Gua̱n tɛ̈ran la kɔn ɛ näk ɛ run bi kɔn wä puaŋ ni jɛ, yuay kɔn jɔkdɛ, i̱ ram mi gɔaa, you know, kä kɛ nɛy ti kɔn i̱ nak kɔn. But mi cu kɔn kɛɛl ɛ banɛ gua̱n tɛ̈ran kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱n tɛ̈ran ɛ ŋa, dee ram mi gɔaa. Gua̱n tɛ̈ran ci Nuäär. Kɛ ɣöö Nuäär cɛ dia̱k gua̱n tɛ̈r, Nuäär ɛ dämuɔɔr ɛ nyimuɔɔr ɛ guur ɛ mamadu, so cɛ dia̱k gua̱n tɛ̈r. Gua̱n tɛ̈ran kɛn ti̱n gua̱a̱th ɛmɛni. Gua̱n tɛ̈ran ɛ ram mi kɔk Nuääri, kiɛ ram mi lo̱k Nuääri, mi näk Nuääri, mi nyieen Nuääri, mi yɛr ɛn mi gɔaa dee jek ɔ Nuäär. So ram mɔ ɛ gua̱n tɛ̈r Nuääri. Kɛnɛ kɔn la ji̱ tɛ̈ran kɛ nɛy ti kɔn thiek kɛ kɔn, tin te kɔn kɛ ki̱th ni kɛ kɛ. Tëë nɛy ti kɔn kɛ ki̱th ni kɛ kɛ, diɔ̱k jɛn wä ŋäc yɛn kɛ. Ram mi nhiam kɛ bɛr, bɛr kiɛ Anyuak, nɛy ti ti kɛ nɛy ti jiäk ɛlɔ̱ŋ, ŋäc kɔn ɣöö la kɛn mi ci kɛn wä näk kɛn raan kä kɔn, la kɛn a kɔn a ŋu, bikɛ ti jiäk ɛlɔ̱ŋ bikɛn lat kɛ kui̱dɛ. Mi la cual kɛn ɣöö lät kɛn mi cɔɔdɛ lot, mi ciaŋ mi gɔaa kiɛ ciaŋ mi jiäk, so la kɛn Nuäär, la kɛn Nuäär la kɛn ŋa näk ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. So nɔmɔ mi la bɛr a lät, ŋäc kɔn ɛn ɣöö tuɔɔk ɛn gua̱a̱th mi ci bar cɛ Nuäär cɛ jek cɛ dee pɛl ɛ cäŋ kui̱c kɛ rɔ̱diɛn kä cɛ wä jek gua̱a̱th gua̱a̱th. Gua̱a̱th car cɛ wä jek thi̱n gua̱a̱th mi col col. Ci bar cɛ raan cɛ ja̱ pɛlɛ. Bar kiɛ Anyuak kɛ nɛy ti jiäk ti la ji̱ tɛ̈ran. So kɛ enemy ni kɔn, ɛ ti go̱o̱r dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱th ti bar thi̱n cu guic ɛn ɣöö bar mɔ ɛ dämɛɛdu, thilɛ mɛ, thil mi cɔal i̱ mɛ bär. So bar mi ci gua̱a̱r ɛ ben bɛ ji̱ yi̱k näk already, gua̱a̱th dan ɛ cɛ go̱o̱r kɛ jɛ. So bia, you guys should be careful kɛ ram mɔ la mɛɛdan. Bär kiɛ Anyuak kɛ ji̱ tɛ̈ran gua̱a̱r ji̱ piny nɔmɔni. Ni tin kɔ̱kiɛn la do̱r dɔ̱diɛn ɛ Murle. Murle kiɛ Jɛpɛ. Riɛk Murle ni jɛnɛ, Murle ni la kɛn ɛ go̱r ɔ kä go̱r kɛn gaat. Ram mi naŋ gatdu, nyaadu, mi naŋ ciekdu, naŋ ɛ ɣɔ̱ku. Kä mi cɛ ji̱ nɛn kɛ mac bɛ ji̱ näk, ram ɛmɔ ci gua̱n marädu. Murle kiɛ Jɛpɛ, kɛn cikɛ ji̱ mal kädan. So kɔn Nuäär go̱r kɔn dee kɔn car gua̱thin nɛmɛ. Mi ŋäc kɔn gua̱n tɛ̈ran, by the way. Mɛn gua̱n tɛ̈ran bä dee ŋa̱c ɛn ɣöö ŋa̱ckɛ. So mi ca rɔ kɛ kɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn ɣöö bi lia̱a̱ bɛ thi̱n. Kɔ cikɛ nɛ kɔn, so lo̱k kɛn kɔn. So Jɛpɛ kiɛ Murle, nɛ kɛn kɔn ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɔn tämɛ. Kä counties ni Nuäärä diaal gua̱n kɔn ti kɛ thi̱n. Okay. Akobo, Fangak, anywhere, la Jɔŋli, ɛmɛni Greater Upper Nile mɔ kɛɛliw, la kɔn ɛ ma̱a̱kɛ thi̱n ɛ Jɛpɛ. Ɛ jɛn ɛn yɛn ɛmɛn tämɛ nɛy ti̱ti̱ni, thilɛ mi la kumɛ jal a thi̱n. Ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn mɛn la gua̱n tɛ̈ran nyɔk kɛ Tɛɛt. Tɛɛt kiɛ Shuluk ti kɔn kɛ border kɛ Fangak. So nɛy ti thar yɛn kɛɛl. Bär kɛnɛ kiɛ Anyuak kɛnɛ Tɛɛt kiɛ Shuluk, do̱rɛ wä ti la kɛnɛ jäl kɛɛl. So kɛ ji̱ tɛ̈r Nuääri ti ci ti gɔw, kiɛ nɛy ti jiäk, ɛn ɛ Nuäär mi kɛ Nuäär jiäk ci kɛn dee pälikä. So go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bia mɛn da̱a̱n la̱tkɛ ɛ juɔ̱ɔ̱r ti bia jɛ ŋa̱c. Ŋuandiɛn, kɛ Ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ kɛn Bär, kɛ kɛn Murleni, kɛ Tɛɛt kɛn da̱ŋ ŋuan cikɛ riɛn mat. Ɛnɔ, mat kɛ riɛn kodi, ala Tɛɛt kɛ kɛn Murleni, kɛ Bär, ala ŋäc kɛn ɛn ɣöö kɛ ji̱ tɛ̈ran wän, kɛ ɣöö kɛn kɛn kɔn ɛ näk. So kui̱c ɛmɔ dee kul te di cikɛ riɛn mat kɛɛl kɛ Ja̱a̱ŋ. So thil mi nöŋ surprise ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi dee ran surprise ɛn ɣöö ŋu mi mat kɛ tin kɛ jɛ. But riɛkdan jɛn ɛn kɔn Nuäär. Mi kuɔl ɣöö kɛn ɛ ci kɔn kɛ guic ala ji̱ tɛ̈r gua̱a̱thdan wä mal wëë ben ɛ jɛn bia riɛkdan ɔni. Gua̱n tɛ̈r la jɛ a nyuɔ̱th kɛ mi lual kɛ ɣöö ciɛ bi nyɔk run. Ɛn täämɛ, cum kɛ rɔ̱diɛn, näk kɛn kɔn, joc kɛn kɔn, kɛn nɛy kɔn ku kɔn näk kä Fangak ɛn täämɛ, mi kɛn näk kɛn kɔn bä, kä Ulaŋ kɛ Nasir, kɛ kɛn la, kɛn cual kä Aguele kɛn fo, ɛn ŋa̱tdiɛn, ɛn duŋ Tɛɛt ɔni. So tuɛt kɛ rɔ̱diɛn piny ɛn täämɛ. So mi go̱o̱r dee Nuäär dee kɛn car ɛ gɔaa kɛ dup tin kɔn ɛ dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. So Bär, Murle kɛ Tɛɛt, cikɛ ji̱ mar kädan, mɛn gua̱a̱th ya jɔ̱ɔ̱r. So nɛmɛ dee ram mi ŋäc yɛn ɛ. Kɛ run tëë cu mëëdan mëë ca Nuääri a näk ɛn ɛ kɛn i̱ cual kɛ Murleni ti. Ci kɔn ɛn ɣöö ci kɛn kɛ dee thuk ɛmɛn wec kɛl. 2011 i̱dan. So dee ku la mɛn kɔn di. But kɛ juak cu kɔn bi go̱o̱r banɛ mal lat kɛ kɛ. Ɛn nɛy ti na̱k kɛ kɔn, ku kɔn lan mal kɛ kɛ, but tin jiäk lät kɛn kɛ ci kɔn diɛɛr thi̱n. Why? Ma kɔn gaar ŋäc kɔn ŋɔak gaar cikɛ kɔn i̱ ti pi̱ny ŋɔak ti kɔn kɛ lua̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱r tiɛɛn ɛ tuɔ̱k tuɔɔk bä ti näk kɛn kɔn, näk kɛn kɔn lɛm lɛm. But mi ci kɔn do̱r kɛl nyuth mi lual cɛ dee nyɔk in do̱r mɔ. So go̱r yɛ dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛl, ɛ kɔ dee kɔn i̱ ti dee kɔn kui̱ thuk. Ɛ riɛk in ci tuɔɔk kä Pangak, ci mi ŋäc kɔnɛ. Canɛ jɛ liŋ ɛn ɣöö ci nɛy da̱ŋ ŋuan cikɛ li̱w thi̱n. Ban tämɛ ca lat ɣöö ci nɛy da̱ŋ bärɔw cikɛ li̱w rɛy ko̱rdan ci tuɔɔk. Gua̱th ca Nuäär kɔn cakɛ target thi̱n. Kumɛ Kiir Mayardit ala Ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ ciɛ surprise, ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ɛ mi lät kɛnɛ kiɛ mi dee kɛn la̱t bä ni wän. So kɛ ti̱ti̱ni kɛ ti go̱r ɛn ɣöö dee yɛn kɛ ŋa̱c. Nuääri kɔn di kɔn kɛ buɔ̱m. Buɔ̱mdan ɛ cuɔ̱ŋdan kɛɛl, ɛ madan kɛɛl. So derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn ruanydi kɔn lɛ kɔn kala dee kɔn kɛ kɛp ɛ gɔaa kɛ duɔ̱pdan dee kɔn nhiam kɛ jɛ. A jɛn jɔwdan ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuɔ̱th yɛn ɛmɛni. Madan kɛɛl ɛ jɛn bi kulɛ la buɔ̱mdan ɔnɔ. Mi wä kɛn guic ɛn ɣöö ci kɔn ran mat kɛɛl kɛ nɛy ti cual kɛn juɔ̱ɔ̱r ti. Cäŋ a duɔ̱ɔ̱r ci kɛn mi jiäk ci kɛn bi lät kä kɔn. Cäŋ a kɔn ci kɛn bi kual ci kɛn gaat kɔn bi naŋ bi kɛn a ŋäc ɛn ɣöö Nuäär mi ciɛ kɛc bi kɛn wec kɛɛl bi kɛn a mul kä. A nyɔk kɛn kuakä lɛ use ɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ kulɛ jiäk. Yɔ nyɔk yɔk kui̱c mɛ yɔ ba Nuäär kɔn ba bi kɔk ɛ yio̱w mi kul ti kɔn tekɛ nɛy ti kɔn kɔak ɛ yio̱w ni. So ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba kɔn jakä wi̱i̱ kɛ jɛ ɛ Kiir Mayardit. Ɛn bia te mal. Bye bye.